Description-ot ekko iya peba, today offer link name, tumi siyot click gurile Telegram-ot duge bogi, te olode iyeni ekkan post-ot anibo, te tumi iyot hi guriba, amar olode iyot je ekko join now link age, ei link-ot olode amar account gora puribo goi. Te ham olode hi connect gora puribo Twitter wallet. Te quiz-ani, to quiz-ani olode se diyani ya purele amar quiz-ani done. Te tumi hi guriba, iyot je join now ekko link age, siyot click guri mane sibi theba, te ittun copy link diba. Te tumi Kiwi browser-ot dibagi, te Chrome-ottun o pariba, siyan somossa nei. Te tumi ittun new tab ekko loba, new tab lonei loi ittun sibe den sibe paste guri diyo dai, search guriba. Te mui iyot paste guri dilung, tar pore search dilung. Te olode ei website-to olode ei mane phone-ot support noi. Te siyot olode amar desktop mode gora puribo. Te three line sibi suba iyot desktop site age mor, tomar hoito desktop mode tebo, tumi sibe click guriba, amar olode desktop site oi gelo goi. Te tumi judi PC-ttun gorode oi, just olode easy, iyeni olode 1-2 minute-o ham. Te iye mane sekke olode three line hissu siba no puribo, just olode iyot enei active code ekko option age, siyot click gorle obo. Te ei so iyot olode bamendi age active code, denendi age skip. Te tumi active code click guriba. Active code click gurinei iyot olode ekko amar gora puribo de hi Twitter account. Te tumi hi guriba, ittun link your X account ekko option agede, ei iyot tumi click guriba. Iyot mui click gurilung, ikko olode amare Twitter-ot mejebo. Twitter-ot bolte apps-ot no mejebo. Iyot ole Kiwi browser-ot je ekko Twitter iya thai, mane web, te tumi olode siyot account-o login guriba. Te login gurile iyot olode toma account-o iyot show guribo. Te tumi se beden toledittun authorize name ekko iya thebo, option thebo. Se tolendi so, siyot olode ekko authorize name ekko option age iyot. Te tumi iyot click guriba. Te obossoi hintu Kiwi browser-ot golle sibe Kiwi browser-o web-ot login guri tho puribo. Te ibe gurilung, te ibe olode amar done oi gelo. Te ittun next step olode hi? Poroborti step-ot olode amar ei wallet-to connect gorana. Te ekko olode tumi siyot click gorle iyot ole balukko wallet show guribo, GB Pay guri pariba. Mui olode MetaMask-o degang. Te MetaMask-o olode iyot dilung, dinedi sebeden ittun password-to diba, password-to dinedi sebeden dugibagoi. Te iyot olode dugine dugi enne guri ele ittun got it diba. Te iyot olode mor tinno wallet agon, te tumi tomar judi dibe tinno thanne oi, ittun hon wallet-to iya guriba, sibe select guriba, te toledi ittun next diba, next dinedi aro confirm diba je siyot tolendi. Te ittun confirm guri dilung, te iyot judi enne guri thaide oi, iyottun siyot switch network diba. Jehetu olode ei web project olode Ethereum mainnet-or. Te ekko sebeden yen guri ekkan option-ot anibo, ittun sign option ekko age, tumi siyot click guriba. Te siyot click gorle iyot judi yen guri hono response no dede oi, tale tumi hi guriba, uguredi je ekko three line option age, mane judi yen guri thaide oi ai, uguredi so ekko denedi honat three line option age, tumi iyot click guriba, click gurinei guri tolendi se bade MetaMask-o iyot olode ek name ekko option age, tumi siyot click guriba. Mane olode ei sign in message-an olode siyot lungi oi, just olode iyot iya, response no gorede ai. Te tumi iyen guri ele ittun switch to the account, mane olode mor GB connect gocchon sibe arekko account-ot elo, te login gocche olode ubo. Te sot tole iyen ecche, te tumi ittun switch to this account diba siyan ele, te tumi ittun sign in ebo. Te ittun sign in click guriba. Te mui sign in click gurilung, click gurile olode ekko ugurendi je ekko tab option age. Tumi olode iyot tab option-ot click guriba, click gurinei guri ago se mane web project-ot dibagoi, iyot olode amar done olo. Te done onei iyot so ami olode mane se diyani iya gurinei quiz-ani olode pureye. Te pure diyani tinan. Te iyot so ami 150 olode token peye iyot. To ei token-uno price mane $6 soler. $6 soler bolte jokke listing obo sekkete olode ami sigun biji paribonge ai. Te aro iyot so hi copy referral code, mane olode ei code-to olode tumi refer guri pariba de. To ibet judi tumi click gorode oi, amar olode sibe copy oi gelo goi, jemon mui sibilung copy olo, ta ikko tablo oda mui paste guri di sang. Ei so paste guri dile iyot olode amar refer link oi gelo goi. Te tumi ikko sibir maddhome ole refer guribar sele refer guriba, refer no guribar sele toba. Te poroborti update ele mui olode jane.